Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Aksyon Radio Philippines, starter time last 9:07. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Standby sa Action at Patrol, mga sarod sa dinig idamang madugay. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga hitabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radio! My God, I hate drugs. Aksyon! Night Patrol! Sa liwat mayong gabi, kamusta naman mga palangga ng Wantag Parabati region-wide, mga palangga kita sa labilin isa ka oras, 21 minutos karon nga adlaw, Lunes. Petsa 4, bulan sang Mayo.
Sa Lunes naman nga edisyon sa inyo siring nga palatunturan sa kadaanda liwat naman naton nga mangin kabuylog ang bilog naman nga puwersa sa ato siring nga news team. Liwat naman kami nga magadulong sa inyo sa pinakaulihin naman nga mga balita, labas na tipon nga mga police report, blatter entry, record of events. Opisyal nga nabalag sa police blatter entry atong sini kapulisam Central Southern Northern Negros. Ang ato sini mata kadurungan oras man sa kagabihon, ato sini ka Patrol 3 na bara patrol. Liwat naman nga magalambiyon sa pinakabahin sa Metro Bacolod. Ato naman liwat kabantayan. Ato naman liwat nga himulsuhan. Amat-amat naman nga pagdalom sa kagabihon sa nano man nga mga eventualities. From where the action is. Ara si Action Jan Diaz nga responder. Back to back sa aton nga piloto, Aksyon Nani Kirao. Ato mga pagbantay sang pinakaulihiman nga mga update sa balita nasyonal, balita sa international, COVID-19, ginatutukan ni naton pagi sa aton nga news center, buylog naton ang puwersa, Lunes ka edisyon, Aksyon ang Defensor. Updal magkita sa ato sining nga mga technical partner diri sa studio A Master Control sa technical side. Buylog nato ng puwersa ni broadcast engineer Nelmar Madera. Back up diri sa aton nga IT expert Action Sir Elray Dotilios. Dito naman sa transmitter control tower sa Barangay Talok, Syudad sang Bago, buylog manato ng puwersa ni broadcast engineer Edward Balico. Sa kinaandan, inyo sini alagad, ang inyo sining angkor man Action Night Patrol Program, Lunes Top Sabado. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Opdirin nyo ako sa nabilin isa ka oras, 18 minutos, nga pagpangalagad inyo palatuntunan. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Radio! Ito ang aksyon, aksyon, radyo, aksyon, radyo. Action Radio! Action Night Patrol! Unang abahin sa ato sining nga pagpangalagad, ginadulong sa inyo sa kaluhan sa Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea. Ini maayo, ini para sa mga daw hindi bala makatulog. Do permil ng balagi na insomnia. Amo ini ang sekreto sang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea. Ang santon kag mangosteen bali amo ni siya ang nagapanubo sa ginatawag nga anxiety. Kundi wala mayong emosyon nga pagtulog. So, hindi ka makatulog, do gina-insomnia ka, adlaw-adlaw, inom ka Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea. Kaya sigurado, namiyo niya gid ang pagtulog mo. Kung ikaw mag-inom adlaw-adlaw. That's why, ginarekomendar sa inyo alagad, ginarekomendar sang Action Night Patrol Program. Sa ato niya maka-aksyon, ayaw magkalipat sa inyo sininga pagpamalaklom, hindi malipat. Lista ha, para hindi ka malipat. Tandaan ang ngalan, Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Action Night Patrol! Ay ini mga kabayan sa ato sining nga pagpangalagad, ginadulong sa iyo sa kaluhan sang Life Extension Clinic. Gusto nyo naman ang libreng medical check-up Lunes hasta Biyernes, upod sa ilang kalidad nga mga medical doctors, kadtui, pamasyari, Dalan Lacson, G.A. Esteban Building, ara din ang opisina sa Life Extension Clinic. Adaraman mismo sa Life Extension Clinic, mabakal ang pinakasikat, pinakamapatihan nga vitamin hormone.
rekomendado sang mga medical doctors, damo sa balatian nga ginadala, damo man sa balatian nga napaayo. Ano ini? Amo ini ang vitamin D3. Ang vitamin D3, amo ni siya bali ang produkto sa Life Extension. Mabakal ninyo ini sa bisan di nakabutika, ilabi na sa tanan nga branch ang Negros Grace Pharmacy. More information, ikayong lawas, dulot sang vitamin D3 sang Life Extension. Pwede ka mo ka-text, pwede ka mo ka-call. Cellphone number 0920-5056-501. Basta libre nga medical check-up, Lunes hasta Biyernes, upod sa iredikalidad nga mga medical doctors, pati ang produkto ka vitamin D3, kadtoi, pamasyari, Dalan Laksom, GA Esteban Building, ara din ang opisina, sang Life Extension Clinic. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Mayong gabi dira kay Mama Betelaw sa Binalbagan. Mamusta ka da? Ayaw magawa-guwa gid sa imulungga, ma. Mama Betelaw, ginatamyaw ta, happy listening. Umuman kay Manang Bekelaw, kay Kumari Jan Silao, kumparing Nelbert Adlan, si Toto Janberg Jod, Philip Jod, Alkim Jod, sa kay kumparing Jekyll Jod, sa kay Hado Aljan. Nene, law dira may gabi ha. Amo man sa mga pump boys dira sa may Shell sa Minalbagan, uway untat dira ila pamati. Ang mga empleyado, security guards sa ilang accounting kag Kedan Department sa Biscom. Labi na gid si Miss Nora de Bibildo kag si Mr. Levi Frias, always gid gapa urok-urok. Engineer Nonoy Galunan na kag sa kay Ma'am Julie Hamandre sang all sector industrial sales sa Kabangkalan. Kamusta dira si Engineer Nonoy kag si Ma'am Julie? Si Rogelio Toto Katalbas, ara na siya kapaurok-urok ha. Upod niya si Mrs., yang mga kids, pati ang amon amigos puno lunok, kapaurok-urok da. Ang mapisan nga kag-awarding LTO Chips ang Bacolod, si Mr. Rioben Tampos, ara na, kapaurok-urok na siya. May gabi dira sa kay Stanley Gumugda Baluyo. No, si Stanley Gumugda Baluyo paurok-urok. Toto Glenn Sombito and family mayong gabi. Ara na si Toto Glenn Sombito kag bilog yung pamilya paurok-urok na. Sa kay Tatay Teddy Rihida da mayong gabi, sa kay Digol, sa kay Ruth, sa kay Preya kag kay Baby Yuki. Alin na kay Inday Rona Trava Rihida ang pagpanamyaw. Sa Javer Al-Ali Kuwait, ara nagamonitor sa aton si May Saison. Salamat kay May Saison ha, dara sa Kuwait. Ya paurok-urokin siya ho. Si Rodurat Togli araman. Si Sala Carlota City, si Miss dara sa Sala Carlota City, wala si Merly Ibanez sa may Masbil Kubay. Ara sa kapaurok-urokin siya. Si Kwan, Toto Arnel Binaris Jr., kag si Senior ya, ara kapaurok-urok pa no. Ga pa-check attendance na siya. Ga pamati siya sa ato no. Dara sa may barangay Singkang, may gabi dira ka Enrique Jr. Arizala Amante. Kapaurok-urok man sila. Pamati sa Action Night Patrol Program. Isibo na warasan sa inyo sininga Marilo, Action Radio Philippine Standard Time, alas 9:19 na. Kurti ang balbal sa ulan na inilang hapon, no? Nagdalom-dalom na pila ka mga dalano naton diri sa Metro Bacolod. Kaupuli, naghubas-sumas na. Pero gatulo taliti pagyapon. Halonggid ha. Sa aton nga mga kaaksyon kay Bao. Muna siling ko lang nga kalapad sang dalan, katawhay sang dalan, kay enhanced community quarantine ang Bacolod. Puro kon kay isa hindi mo gid malikawan ang aksidente sa dalan, aga pa sang banwa kay na.
May aksidente nga nagluntad sa kwano sa may area sang circumferential road. Sakop ni isang purok tultugan sa may barangay Mandalagan. Nagsampukan na ang tricycle kag motorsiklo. Nga mo nakatawhay isang dalanda. Dali kay ang tricycle dito naggagulpila ni liko pawala bla mo. Ang nagadalagan nga motorsiklo ng driver isa pa ka army reservist sus sinampok yung kitang tricycle nga sakay man tong mga construction worker nga nag-obra sa may area sa Talisay. Worst ka ini nga hapon may information and it was confirmed by Police Corporal Ayan Bailon nga napatay ni ang driver sang kwan sang Suzuki Rider 150cc bla tong army reservist nga si Renato Galingayo nga taga barangay E. Lopez suda sa silay kasi Mario ni Kwan ni Action Joresel Hayna. Tinag-expire ini nga hapon ang army reservist nga si Renato Galingayo sang barangay E. Lopez Silay City diri sa may emergency room sang Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital. Kaya na nag-istoryanay kami ni Police Corporal Bailo sa Tulutimplano pa. Kaya sa ngaga, doon nagkalaligtog ini ang kamot kag ang mga tiil ni Kwan ni Renato Galingayo nagkala-dislocate tungod man guro sa impact lang kapag bunggo sa tricycle. Tiyang sa tricycle to ya, ang driver si parinti ko pa ni siya, isa lang kami kapilido. Si J. Cart Magbanwa, taga Purok Orchids, Barangay Pandan, Banwa sa Pontevedra. Mamun siya balin driver sa tricycle nang nagasakay, ara man ang utod ya, si Rinanti Magbanwa, kagpakaisa yan kasi Remy Jan Hireda. Doon nagkalapakchord man to gani ang tiil ni Rinanti Magbanwa. Ni Remy Jan Hirida. Kasi Remy Jan Hirida muna siya kasakay balik sa front seat, sa sidecar. Si Rinanti Magbanwa, daw muna siyang nag-backride. Dito na ipit gito sa sidecar ni si Remy Jan Hirida nga ayawan patugali kinasang aga kakas kag butong sang rescue ka EMS bala. Sa report kay na ni Action Alvin Graba nga nagka-responder una to sa crime scene. Ginawa kakiwal nila nga mabika lang ang nagdasok nga sidecar sang Kwan ang nang tapaludo sa sidecar. Dumasok ito sa paa ni Kwan ni Remy Jan Hirida. Malang kaswerte kay ining driver nga si J. Cart Magbanwa waya mano ang iya nga utod nga si Rinanti Magbanwa na mga bulubagras ato katiga backride ni saya mo. Kuti galing ang problema di na masubo diri tinapatay gidya ang driver sa single nga motorsiklo Suzuki Rider nga ginamaniyo sa tong Army Service nga si Renato Galingayo. Istoryana kami inilang ginagabi ni Police Corporal Ayan Bailon. According siya tito may why naman plano ang pamilya ni pamilya ni Renato Galingayo na mag-file kaso makipag-areglo na lang sila sa driver no nga si J. Cart Magbanwa nga ara subong dira sa custodial facilities sang police station number 3. Kanon mo aksidente hindi maging mapulong. So kung mga nagadala ka sa lakyan kinalan extra nga paghalong gid ha. Mo gina importante da kay ang ini motorsiklo according kay Police Corporal Ayan Bailon kay na sa agan istoryata. Gulpirin na siya gulpirin na siya liko pa wala bla. Kaya ang motorsiklo nga single nga ginamaniho ni Renato Galingayo same direction man. Siguro pobre way makapreparar bla kasi gulpi ang liko mo. At isalpukan na igislay. Worst kay may napatay diri. Sa mo na gani nga sa aton nga pagdala sa salakyan, halong gid kita. Kita mo ang dalan tawhay, may ECQ, COVID-19. Pero mo silingkong ang aksidente
Why pili, anong oras, anong adlaw. Importante, kung nagadala ka sa lakyan, extra lang gid nga paghalong. Kag, ang pinakamanami, disiplina gid kung ikaw nagadala sa lakyan. Kita ni ining si Renato Galingayo ni nga Army Reservist na duty pa ni tani mong tining tatlo ni kaya nga agaw man sa olobrahan nila to sa may construction no sa Talisay tikita mula na sino magdahom-dahom nga aga pasang Banwa Pasado La City binungguan na pentrasikol kag motor worst kay may nadaga gid nga kabuhi so muna mo pa rin subong nga nagaulan-ulan ko kay isa danlog dalan ta di tapapaktan ko isa ang brakes sa aton sini nga salakyan pino sa salakyan ko isa may mga hindi mapaiway ko isa may mga may ginatawag lang malfunction muna every time magbiyahe kita specialmente kung layo medyo tulo check upan nyo man ang mga prenoda, manubila sa salakyan nyo, guma para nga mapaiway ta ang mga aksidente nga kung kaysa hindi mo gid mapulong sa aton dalanon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Action Radio Philippines Standard Time alas 9:26 na. Sa sining kabayan sa ato malagad i-check ta nga aton sining Patrol 3 Nevada Patrol i-check ta si Action John Diaz. Liwat ta kamustahon ang sitwasyon sa Metro Bacolod. Subong nagagulugal umbang aton kalangitan. Antes ko di magpungkos trono kaya nakatangla ko sa langit. Ay nagadabu-dabu. Nagatulo taliti ang ato sinidak Banwa sa Bacolod. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon! Night Patrol Field Reports! Yari sa Action John Diaz sa Patrol. John, may gabi. John, pes kami. Mayang gabi, Aksyon Erek, mayang gabi sa lontaran nga mga tagpalamati. Of course, padayon aton diri nga paglampiyong. Lunes na lunes kita karon. Isa di problema kay ti pwede ka mo sa lakyan gyapon nga nagabiyahe. Pero lunes naman ako no, ado isolated cases bla. Kaya kung Domingo dan nga lockdown or wala may gagawas Bacolod, posible pagka Lunes, di mo gini nagabalik Aksyon Erek no. Gani. Pero anyway, kung mga dakop ang paghambalan, damo di po nagkaradakpan, naganapas sa home quarantine pass, wala mga hindi proper na wala nagasunod sa coding. Mayroon pag hindi iso ka problema, kami mga tricycle nga nagakuha blood sample para makabulubiyahe, actually, ikaw. Kawat-kawat man. Meron ka biyahe? Ha? May gabiyahe pa? Kawat-kawat sa motor lang bla para daw paano ko nga private katapusan ganito ka bulubiyahe sa iya. Job lang guro, kawat-kawat pang gasolina kag pang bugas-bugas guro Gani kay subong nga daan, tanan niya ginano na lang kay kabudlay, damo reklamo ba filming nga mga damo sa lakyan. No, amo na ang isa din pinakadamong area ang station number 7 na Dakpan. Okay. Pisal man si Sir Balayan magdakop nga damo ni mareklamuhan sa dason nga stricto si Masarao. Sinong kwan? Nabakas manakop? Kasi si Police Lieutenant Florentino Balayan. Pisan bata na, bilib ko na. Naman sa dason naman nga kung si Ma'am Vargas, to ginambalan nga doon ko suplada, ka stricta si Mo Amaw. Siya na sa Balusa, naman din sa doon ko sa stricto si Masarao. Ako din mga lahin mo. Anyway, tawa-tawa lang tayo po ko dito bunga gabi si Police Lieutenant Florentino Balayan. Okay. Bisitahan ko dito sa station, no, station 7. Kalaki kalinong, bisang mansilingan, kagalihis bla. Doon masyado, may nagalambihong. Kalaki, kalabanan, ni Guro Dakpan, hindi dito taga-ano mansilingan, no. Ang usually na Dakpan, hindi man niya taga-mansilingan. Yan dumanan. Pangayaw? Hindi ko rin taga-ila, kalabanan, Aksyon Erek eh. Pangayaw, harap lang dari makadto. Sabi nila kalusot, may murusa pa gid sir. May murusa pa ito nung nakamulya din kay Sir Abalayan, no? Pero di na itong karoon ni Kasi. Di sila subong? Ang dakpan ni sir, di subong? Ang dakpan ni sir, di subong niya house? Ato na sa may Visibility Quarters, ato ko to kayo na nagkadto, dito ko na ibaluan nga una-una ko 16, 14 lang gali ko naman ni Sir Abalayan ang endorse siya to. Ano oras ang pagpanusugod dyan dakop na sa 14? Alas 10 ang aga. Alis ang aga kay nasta subong.
Oo, ti ang 14. kwarto sang mga bugwet to. 14 ang nasikop ya. 14 ang nasikop ya. Oo, 14. Ah, okay. Pero lalabot na actually sa iban nga mga nagit pa tenerya de. Oo. Kag dali kay depende na mong kung light lang man di ang mga violation. Pwede nga dari lang ka sa station. Oo ah. Especially kung mga tigulang na bala kay di ka budlay so dali kung dalon mo to sa BCPO. Example, di karon makagwa sila alas 10. Ang tigulang mo dukoy-dukoy lakat dalan kundi guwaya mo naman human right naman sa kalaban mo. Depende na sa approach ng pulista. Oo, ganit yan mo ning ila kay ti may mga senior citizen bala nga mga babae. Amo na gusto nga tingin na pandaman ng kapulis, ano mo kay way maggusto ka pamati man? Gani, may kapasaway gyapon. Dapat isindihan nila may duwa namong kisa ginaayo ka kung maayo man imo nga o kung ginapaayo ka kung maayo man imo nga Napasensya ka, attitude, Bali. no? Imo nga history action erect. Kung di ko magsala, udi subong ni Police Lieutenant Arlene Torendon. Dahil ito rin doon. Sige niya, good evening kagawad, my idol Action Eric Bopor. Good evening rin, magandang gabi sa napakagandang Ma'am Torendo. Why ginigalubad si Kalabay na si Why Ma'am. nigalubad, why nagapudi si Police Lieutenant Arlene Torendon niya? Away pa kuno kalabay ti sa Station 7 si Ma'am. Oh, steady post si Police Lieutenant Torendon. Oo, steady pulse nga walang kupas. Oh, walang kupas. Why Andyan pa rin. why galubad, why kapudis mo? Oo, kulang na lang ano. Kulang na ni Corona ka magmisa. Why kita da, Ma'am? Why kita da? Ma'am, kita da, ma'am. Why kita da, Ma'am? Anyway, po nato naksurek Police Lieutenant Florentino Abalayan, Station Commander sa Station number 7. Okay, ti Eric na sa station na karon ni gabi. Ligwad dali. Oo. Mga siyot, kung gutok ang selda, kung hindi man guro gutok. Dahil mo subong jag interview sa quarantine check-up points na nila? Nakabalik na sa Ferrari na sa may police station at Sonerek. Ah, okay. Kay darigid pa check na to, darigid sitwasyon sa area, karon nga gabi. Okay. Na, kay Sir Florentino Abalayan. Problemado, alos taran, kay tanan yung area, piktado, bla. Gani man. Kabalo ka ginalabyan. Ang iyan ni area ni Sir, ng may border ni sa Sonerek. Gani. Ang Bacolod Murcia border ti sa din nagamano. Sir, Bacolod, may Murcia gabi. No, mustaman live kita sa Aksoradyo. Sir, po naton si Action Eric Magbanwa. Yes, sige, may action dyan ka Action Eric, no? May gabi sila. Sa ato mga tagsalamate ngayong gabi. Sir, naman, musta ning border una, sir? Kay usually yung problema, agad ang border, kay Tiang Murcia to, Don Salvador General Community Quarantine. Dili, sir, musta ang pagsunod, sir? Hindi magigutok? Na actually, ini nga Lunes, medyo nangin busy gid man ang aton mga salakyan. Halin sa border naton sa Murcia, Bacolod, and then under sa aton sa mga ECQ sa duwa ka ECQ naton. Ang ECQ naton panaag ang ECQ Laurel. So nangin busy gid man sa sining adlaw. Nga nakibot kita nga na medyo nagbulyo mga aton mga salakyan. So considering siguro nga kagapon Domingo, so lockdown ta wala nakagwa. So ang mga kinanglanon nila siguro sa kagapon, subukan nila comply. Pero sa ato pa tayo pag-check, ang na naman, puro naman may mga pertinent papers magiging pakita. So wala naman problema. Kasi kompleto nila requirements. Kompleto man nila requirements. Oo. Ano na sir, kamusta kayo dali sir? May kayo natin ang mga bakuna nera kasi mga nadakpan, mga 14, no? Actually, ang nadakpan natin sa total natin sa gayon is 20. Okay. So, may mga consideration ng kita ginatag, gayong sa 20 ngayon na may mga babae kita, may mga senior citizen kita. So, kung ihatag natin sila sa DCPO, kung gabi na sila yun, kung may malakas sila, prepared ko, nag-direct lang sila. So, kung magpunin sila sila, tapos malapit sila, pwede sila matugot sila mga pamilya. Okay, kaya para at least sila man security, especially considering babae nila. Sa babae, plus may mga edad na, dagaan naman konsiderasyon. Pero Drea, kinpatinero sila, sir, kasi para magdumduman din man nila, no, ila sa lalo, kag ma-realize nila, sir. Kung anong time nga ginahatay na sa DCPO, 12 hours, there is the same man, kung nag-di sila, 12 hours man. So, ang ilalang niya advantage, lapit sila pilihan. Mula na gano'n. Hindi sila maglakat. Malakat man sila, pero pwede sila katawag, pwede sila napasugat kung ano naman mga salakyan nga available sa ila. Oo, sir, ano man, ang with this particular nga natabo, nga nakanakop kung ng mga 20,
Ano na yung pinakadamo or hindi pa ni Miyara previously? Ang previous namon last Sunday kay dito kami po sa kapitan sang Vista Alegre araw. So pinakadamo na mga nadakop sang last Sunday is 54. 54? Yung 54? Vista Alegre lang na tanan. So, Vista Alegre lang, sa Domingo, kagapon. Last Sunday pagid is 54. Okay, so dari ati mga tingi-tingi, mga labay-labay. And then, sir, indikit man niya taga-dari, Mansilingan or Alay sa nadakpan, no? Kuan, ilang sakot may Mansilingan, may outside Murcia, at the same time may Handumanan, kag Pilisa. Ano ang ginobra din nila? So, ano usually mga cases? Usually, magwa kayo may baklon, so nalipat, or nag-take, kuan nga magwa gid kay kinahanglanon, pero hindi na wala na quarantine, wala na number coding. At the same time, ang iban, take chance na lang na mabiyahe. So, kung pag-strictohon nyo, sir, ano possible implication? Hindi na ayan sila magliwat sa mga critical shadow ka stricto nga madakpan din sila. Kasi subong damo sila kanya lang. So, kung inubasihan nga i-release sa subong gabi, halin sa DCPO, kung dili ka sa dumano nga puli, wala sa salakyan, sulak kung may na. So, kung ikaw ordinary na tao, masiligagin hindi na ako magliwat. Pero balo lang kita nga kung needs tagit nga magwa, take challenge ta. Kuha na lang ta, bahala na. Ikin mo ganun ta magwa. So, kung may nakalusot, so dabita, pero kung madakpan, so ilan na yung suffer the consequence. May kaso din. Suffer the consequence, kaya titingnan sila naman 12 hours. Pero amo na ilang ang consequences. So anyway, mangkot lang ko, di ba ang Vista Alegre last time, I've heard may plano si Kapitan nga mabutang siya kuno to post sa may barangay na apply magid man to, sir? Actually, nagtawag man di ang isa nila karong kagawad nga ma-implement sila yesterday or last yesterday na ma-implement sila na hindi gid man actually nga chikapuan or chikapuan man, pero nang ang ila lang mga community nga sulod nga lang tawag ng level akong bala may mga quarantine pass o ang quarantine pass nga ginagamit is magagamit number code. So nag-agree man ako, so wala pa nila sa mga implement kay tungod sa isa ka madua ka mga rason duha ka adlaw na kita nga nagulan. So wala pa nila wala pa nila ma-implement yet. Okay, so ang ila plan is mabutang din sila post para ma-maintain nga hindi magsulod ang iban nga pangayaw damo na isa ka mga sir, ka pinaka-purpose nila, no? Pinaka-purpose nila, una nga ang makasunod lang, constituent lang nila. Ikadilo, masituate nila nga ang nagwa na tao. May quarantine pass, at the same time, naga-number coding. Sir, may nagreklamo man din, sir, pa-blatter, problema sila sa SAP nila, problema sa benepisyo nila. So may mga nadula, quarantine pass, may nagreklamo din, sir. Ang pinakadamo, ginamon nga nagpa-blatter is ang nadula ka quarantine pass. Pero may proseso kami, before kami mag-blatter, ginapabalik naman sila sa barangay, ginapatahan certification, kasi pag matuod, na nadula, gina-issuehan man sila sa quarantine pass. Kaya mayara isa nga hambalaw ng nadula, pero sa pag matuod, wala sila ma-issuehan sa barangay. Mga bugos-bugos man para magaan. So, amo na nga mo, kung gina-paplokyan na sila naman certification halin sa barangay, nga na-issuehan man sila sa pagkabatuod, kaya ito sila sa masterless dito. Damo, gid, sir. Damo, gid. Kaya tayo sa gid nila, no? Damo, gid na gusto maglusot. Damo gid gusto magwa. Atawa ng pinakapunto, dira. Yung mga blatter din sila, kay para tikon kadto to sa balon nga may quarantine plus sila, magaan sila, no? Amo na usually mga katabo, mga marok gid mga tao. Well, we start amo no sila kian kamusta dessert nagalambyong damo sila kian nagabiyahe ano man. Okay, balikan sa Action Jan Diaz, sa Auto Signal live report ini sa police station number 7 with Police Lieutenant Florentino Abalaho ng Chief of Police Station number 7. Gina-assess na mo ng mga dinakpan natin. Action Jan, please come back. Yes, Action Direct, no. And we sir, duwat na sa cancer kamusta sir, damo kin man nagabiyahe or controlled man mismo ka police. Sa nasiling ko na kagina medyo namudamo ng mga salakyan nga nagsulod, considering kagapon sa sulipon ko, kagapon is Domingo. So, ang transaksyon nila kagapon, ang mga kinanglanon nila kagapon, nakakulangan nila kagapon, so doon na din So, muna nga nagbulubol din sa salakyan natin. Pero, padayon naman natin, ginakontrol ang salakyan, ginacheck natin, kung balain nga mga salakyan, ay pertinent paper. May mga tao, nang kita nga na-check, so, it so happen nga may nagkadalalakpan kita,
nag-violate sila sa quarantine pass natin. Oo, so wala usually may mga nagadakpan kay bangod silang quarantine pass action na rin. Well, alam mo no reminders na natin sir sa public, no, sa community diri nga sa ng station number 7. Tapos na sir ang ilang stop distribution, iba nag-enjoy na ni pero any reminder from the police part sir. So sa mga nakabaton sa aton so spend your money wisely. Kay ang aton secure is until 15 pa. So kinanglan kung anong nabato ninyo, spend it wisely. Sige. Sir, thank you kit mo yung gabi. Ay man gabi na action diyan ka-action Eric. Yes sir, ano ko na thank you kita na. And actually, kapatid na to, si Police Lieutenant Florentino Abalayan, ang Station Commander sa Police Station number 7. So, dari may hinulat, madaling nga mga pasahero, ni Guro. Ano na? Pasahero? Mga frontliners, Okay. Idulo naman ito ni Lieutenant Abalayan sa quarantine na check-up point sila? Yes, kaya may maglabay ang surarek dulong to na nila naman. Kaulat, or either maulat sila sa mga bus service bus kung may maglabay pa diri mismo sa area sa police station number 7 kami nagahulat the possibility ni tiga diri ni sila or ito either diri sila actually nagahulat no. Maduty pa na sila no? Yes, maduty pa ni guro or BPO ni siya guro. Oo. Kasi call center ni no. Call center agent. Actually Anyway, nagkadto kita karon ng gabi bala sa may Symphony to bala sa may Iscom subdivision actually katublang yun kato ato naligan. Detect na to gapon may ara pa baral o do kay na interview ni Action Bray nga bali Vice Mayor gin left na ang ultraris no. Pero ang baralya, wala pa to nakakas. Kaya usually, kung ang katabo na is, before kakso ng baral, may nagakabto na dadanay nga from City Health Office, or I don't know, pero mo to kinin information nga ton nga nabaton. And then, ang ginimo na kuno is, pag-abot nila, pag-alin na nila, that's the time action direct nga para kwao na nila din ang baral. Okay. So both sa may Istom, Stock, sa may sa Piak na area ito kanila, sa may Bulak, sa Mandalagan, wala pa possibly nakakas ang baral. Pero yung Istom, from ko, wala ito nakakas. Kaya dito kita nakalin karon nga gabi action direct na. Wala na, ang aton nga mga ka-action nga nagalasot-lusot na bla, ligay-ligay nga droga. Okay, namin panto ang station number 2 illegal mahal no gali ko action Eric ang drugs nag times 2 ko no ba sa to kung mag-conduct by bus ang mga police station kung ang kada bulto na tag 12,000 mong kamahal manggali kito pareho mag-presyo nagdoble ang presyo 24 action Eric. Makon mo mahal-mahal man ang presyo kung magamo sini pila gali kiti kabalo ka naman in demand posible medyo mahal-mahal kay nga in demand kay budlay mo possible may bayad mo na action Eric mag-travel kay mga kuan mong iwat grosso mong syabo kati dakpanay way mag-untat kay kumo may COVID way mag-untat pulis ta mo dali ka sir budlay ang travel guro kag transportation danila okay ti una bes may quarantine nga daan gali kami ara dito kay lagbas ngay isog law doya ka batsag yak sa direct nga may quarantine kaya nila yung magpa-travel sa mga suspected sa bumay kung di magkaradakpan bla was dakpan gali itik ng mga kakso na to nga nagapalusot git ang illegal nga droga pikay na to ang bali Sir Gabana sa station number 2 do ka namin sang life mo di nga maglibot-libot kadi sa may inyong lugar sa may barangay 3 ba tapos ang grila nang ginalibot mo gapanglagap siya gali action rek sang balagyaan niya kay illegal droga bla gapanglagap sa dalakpo niya hindi ang ining nadakpan nila to blakay na nga pang lagap sila kung sino mabaligyan niya to drugs dito sa area nila iwat ko naman nagbakal ko sa ila iwat ko no ama ko lang grams ko no 3.5 baga mahal ka ni kung grams 3.5 ko na ba Sir Gabana kay tikon mag-grams kaya per gram per gram na yak surek na ano na sipad na kon baga gani ang isa ka bulto sila do mga 5 grams na mong kung minudo do pa rin na ako magbakal ka wholesale brato pero kung baklon mo minudo tinaguro mahal-mahal na action direct kalay na ng presyo ako ng baliser mong amo to kayo na nga balisable pero tema ni mga habilidad siyang iba na yung makalusot to Japan illegal drugs ba
Salamat na sila kay do ka sako-sako sa mga pulis kag kulang gid mismo aksarek ang ilaman tagsa ka mga personnel Okay. nga para magkasabala sa intelligence. Pero usually ano gid man no. Ara gid po nagabantay. Tinadakpan Patsamba. O tsamba lang. Ining nadakpan nila actually dakpan sama nila kadakop sa nadakpan nila actually. Oo. Sang Sir Police Major Sheila Gabana. Oo. So, na nasa ini sa may ano mong sa may Session 7, bla. Oo. 2018 until 2019 before Dali Police Lieutenant Torretino Abalayan. Sa 7, sa nagkasasay sa una baybas sa may area sang Barangay Alihis. Ining subject actionerek nga ginkilala dahil kay James Brizuela. 36 anyos. Actually, dakpan na nila sa una dala sa Alihis. Si Sir Gabana man nakadakop. Galing kay avail guro wala siyang probationary ko ng plea bargaining agreement. Nakagwa sa prisuhan. Pag katapusan, nagbalik na naman sa baligya sa illegal nga droga ko, didiscuss siya. Dakop sa liwat, yung balik Sir Gabana, siniguro nga ugada ni hindi na ginasaguro ka plea bargain kay ikaduwaya ni ano na kinaya karon niya kun makagwa pagit siya gaya na karon tiga ulo nagya nga gaano pagit sa liwat ya pwede rin ko kalakas ni persona nga ini dako sa mga ano to mga tatlo ka lagko ta kag tatlo ka mga medium size transparent plastic na shape siyang suspected subo ang nadakpan sini nga pa mga kapulisan actually caught in the act lang ini hindi siya na bypass operation ay may nag-report ng mula sa police nga mga tukukulbaan siya so nagaw-lagaw siya siya bit-bit sa quarantine pass gububa kasi panyag sang iya dari nga balik nga sabo amo to nga nag-operate na yun ng police action direct pag-operate nila kitaan nila kurote nakuhaan sa possession ining si Brizuela sa suspected subo mga 18 grams ini siya ang iya nga market value lagan man mga 82,000 pesos actually no so mga panahon na 82,000 nga sa estimated market value tako na yaw ko sa pangitaw ay katrabaho namin si mo ba maligya talaga droga kundi discuss siya ginagsuronek sa ato naman nga mga kapitan ayan o tinatuan police sa Major Sheila Gabana ano mga recovery sa surveillance operation bali may tatlo kita ka sashi o tatlo ka bulto kag may tatlo kita ka medium sashi or natawag nila nga 1/8 hindi nag-estimated weight nga 18 grams with more or less street value nga 82,500 bali ang case ni FL na to no violation sang revised penal code section 151 to city ordinance 358 and violation sang RA 9165 actually si Police Major Sheila Gabana mo tong kaso may nakuha pag ito siya bala nga daw kitchen knife na bala kutsilyo di may additional nga case ina do I think city ordinance 358 actually rek amo na dugang nga file lalabot abi sa home quarantine nga violation niya ang illegal drug 9165 di tatlo gid ka mga kaso actually ang tubangon sini amo kini ang maka pabugtaw guro siring tao ngayon kay tipo ka tatlo ka makasakasong ipasaka sa iya karon nga ora sa kagipal no wala pa man ang quest posible buwas no right after nga matapos kag maprepara na gid man tanan nga mga dokumento sa mga kapulisan sa police station number 2 karon nga adlaw perting ulan no perting buno ka ulan kaya na do zero visibility kasi ko balik dito sa may magsaysay lang area pasulod ka sa downtown perting buno kaulan mo ang basko gito sundig to kami nakahalin sa may tangod area going kami pa downtown perting buo kaulan bundak kita yung mga tututudo kaya sa kaporte kadulom sa kalangitan galom ako may porte kadamol golpeado lang magbundak ang surerek actually ulan dili ko pisagid sa may east direction kaya rin pala kita diri sa may barangay Granada sa nga apon and then pabalik kita surerek nagabubo na yung ulan sa may Granada pagkatunaton sa bata balik na kami diri labot kami sa may barangay Mandalagan na tanto namon ang iyabala ka mobile patrol group ni Police Lieutenant Rondel Tapang ang sunerek nga nagaproblema si Sir Tapang nga dupertigig tunog kadamo sa salakyan tapos Sir Tapang ano ni mohon tama na mo to rasod kung nga nagkandak sila sa random point
no? So sa mga dala no, actually like although nakalabay ng mga salakyan sa mga checkpoint, so gyapon gyud check nila liwat nga mas stricto pagid no kay gusto nila mabalaan anong pinakarason kung nga nakalusot ini mga salakyan dire kag perti kadamo sang mga nagabiyahe sa mga dala noon. So ginubani laging pang bulina ni actually kay pang deploy ta tagsa mga checkpoint kung mga checkpoint abi sa sarad sa Bacolod kag tanan ang pinatod niya sa pagkatigayon sa random o kung simultaneous checkpoint sa mga dala noon interior nga checkpoint action direct nga other than sa mga checkpoint yun mismo sa mga merkado, sa mga bangga, kagiban pa, nagkandak pagit sila sa mga national highway sa checking, no? Parang balaan nila kung sino ginang nagalabay nga rather legit bala or allowed ining mga persona nga nagabiyahe o kung hindi ang surerek para ma-make sure manila na legitimate, no? Kag may rason or valid gid mismo rason sa mga nagabiyahe sa dalaron action erek. Si Police Lieutenant Rondel Tapang. Latest observation, sir, for today, medyo maraming sasakyan, no, na kabiyahe. Yes, Action Deputy, dahil siguro sa dahil nagkaroon ng general quarantine sa Negros, but at the same time, kita-effect natin yung Executive Order 31, kung saan wala lamang ito mga exemption na pwede pumasok dito ng mga frontliners, at saka yung mga essential persons na itatrabaho dito. Pero makita mo, at the same time, makikita natin na siyempre yung yung may quarantine pass. Yun nga, I'm wondering kasi pamanyarin masyado. Okay, balikan ta sa Action Jan Diaz. Ang yasiling interview si Police Lieutenant Rondel Tapang, ang Chief sang Bacolod City Police Office Mobile Patrol Group ang utili sa mga ginkandake nga checkpoint operation sa Bacolod Action Jan. Yes, actually, kinamo mo sa laging pang tikitan, laging pang hold nga mga salakyan, private, tricycle, kaya nga malusot pa totali. Kasi ito ba, laging si Police Lieutenant na Tapang, tiway higit sa katantan, kinhold yun sa sarapon nga makapulisan, apisar may ipot pa hindi, asawa. Sa mga missing pa nakaroon sa mga sipupulis na bakit nga i-double check natin ng mga quarantine pass na pati kada mo na i-double check. Pero sa bulik naman ng mga barangay kapitan, hindi naman kami charge sa ila. Sir, ano po yung ginagawa po natin ngayon dito, sir? No? Ano po ginagawa natin dito ngayon, sir? Ito, baligin na actually kami, no? In response sa reklamo din ng mga ating mga concerned citizen saka sa mga higher ups namin yan, grabe ng influx ng mga vehicles. So, random lang ang mobile patrol group, actually. So, ito mga tao na nakapwisto sa mga QCP, ECQ, in Bawas, wala, no? Para support this transport, to check, double check, so may mga nakalusot. Balik ko dyan, palapit dyan, kaya nagalayaw, tingog ni Rondel Tapang. Violation na, pero ano pa rin namin yan. I-record na po dali namin sa BCPO mamaya. Okay. So, yung abiso po natin sa public, sir, if ano pong maganda nilang gawin, approaching dito, para hindi na pumaba yung traffic. Yes, yung mga galing sa labas, no, yung halin sa north, sa south. Doon na sila magbase sa executive order, no, nga yung pinag-usapan ng provincial government at ng city government. So, sino lang pwede. At sa napagpagkahaman ng mga frontliners, di ba nagtatrabaho, nga siyempre general quarantine na sila, ay hindi lang nila ipapakita nila. At saka yung salakyan naman, no, may araw sa even scheme. Kung saan ang issue ng ating governor na even scheme pa rin, no, na mo lang pwede magsunod dire. Except, ang intention na kung mga frontliners, mga essential persons, at yung nagtatrabaho lamang. Kung hindi sila na kasama doon, advice na lang, huwag na sila pumasok kasi itinitip talaga natin. Okay, sir, Yes, na tao lang. Isip ko, siyempre, kung ang violation naman tao, siyempre, pili na sa lakyan. Kung paggawa niya, maggawa. Paano nga na po yung reminder natin sa mga Bacolod po naman? Dito po, medyo marami rin po na pagyayin. Basta tandaan lang nila palagi kung ano yung ending ng kanilang quarantine pass. Ang wala sila. Kung mo lang na yan. So pag hindi, wag na kayo dititing yapo namon. Pag wala sila dun. Tapos pakiusap lang na iwasan na yung bulang-bulang na. Bulang-bulang yung quarantine pass niya. Or ginapasirox na check pagkita mo na para pagkakpan na mo ng spurious document, may kausalang kaso nila. Actually, si Police Lieutenant Rondel Tapang,
ang chief sang Bacolod City Police Office mo po patrol group no kay kinatot sila nagtanatol sa may barangay Mantalagan pagbuno kaulan di makaluluoy man mga kapulisan nagdinalagan kay para bla makapasilong man kay kon mabasa ka magmasakit sino na namabantay sa mga checkpoints no amo ning isa ka sure ka makaluluoy man sa atong mga kapulisan. Pero sa atong nga para yung paghalibot ang area sang barangay Panokoy bla ang checkpoint ara na gusto nga sundalan kay previous luxury ara na sa may bangga lang ba sa Sigasco yung transfer nila sa dalan Araneta sa may island the luxury kay para make sure nila nga from south going to north direction or mga salakyan dira sa may Sigasco sino lang i-allowed nila makadiretso dito at least mabalaan nila luxury no kaya nga katabo usually para walaan sa nga maka-action na mo sini. Kung nagaling ka sa may sumag nga area, magkuton ka na mo kung ano pinaka-purpose mo. Kung ang purpose mo, masulod ka sa may Bacolod for personal or other for official transaction, makato ka sa bangko, may Bacolod ka nga bulong for emergency purposes, kagiban pa, ipadiretsyon ka na nila accelerate. At ibotser ka sa Bacolod. Pero kung ang rason mo, sa imo dira travel pass nga makadto kaling ka naglabay ka sa may borders ang bago then makadto kaya sa may Talisay hindi ka na nila usually sa pasudlon makadto Araneta ang imo na ruta is pag-abot mo sa may Sigasco maliko ka na actually malabay ka sa may circumferential hindi ka nila bla pag ipa downtown nga direksyon actually kung imo ruta pa silay or Talisay Abe, dito ka na nila pa-divert sa may circumferential. Kay para tayo yun mo biyahe, kaya hindi ka di makadugang sa trapiko sa area sang Lacson kag Araneta. No, mayo man nga idea para hindi mo lang makamuna makitaan ang bulk sa mga salakyan nga nagalabay along area diri sang Lacson. Kaya kung mag-ugto, alas 11 or rather sang aga pa lang alas 11 sang aga, production direct sa mga alauna sa ngapon, perting traffic labot sa may Burgos Lacson, going dito sa Tubang sa provincial capital Lagun, hasta sa may Ramos Lacson, perting na kabugatan trapiko. Kung Lunes, ayun to kung ano matabo, bukas, Martes naman. I-check na itong tomorrow, lang to na itong kag-obserbaran at pinakalang sitwasyon sa mga dalanon, kay para malanto man nato, kung ano kamusta action na rin. Anyway, naglabay kita dribble sa may Go Hotel, di amo na siyang report na Action Marlon, Action kagin sa Iloan, sining I think 25 ka mga OFW black from EB Magalona. Dri, atong ginalantaw kung may police tani nga na plastar or maging barricade, no? Agin saradaan nga dalan. Wala dri actually naging saradaan nga dalan ha sa may Go Hotel. Sa Tubang nga bidara may dalan na mo lulutsan bala pakato Robinson Place Bacolod. Wala din na sarado nga dalan, wala man di pulis nga may gina-assign. No, wala din may gina-assign. Pero kung makita nato ng Atubang, Siring Hotel, may ginakabutang diri nga trangka nga plywood. I don't know kung gina-construct. Sa sulod, may mga personal dito, ining mga social worker, nga dala sa sulod ang sila ka man nag-monitor sa sitwasyon sining mga overseas Filipino workers sa gina-repatriate gikan Metro Manila, pabalik direksyon sa may probinsya sa Negros Occidental. Ining 25 sa iyan, ka Negros Occidental, so iting 28, nagapabilin sila sa isa ka tourist inn sa may area sa 15th Lacson, kasakop sang barangay 7, Action Eric. Anyway muna, no, ang aton drink nga paliw nga paglambiyong karon yung gabi, wala na mayo may ganabiyahe nga salakyan, mga privado nga salakyan, pero kalabanan may mga katula na kabutang sila nga windshield, posible mga personal, ini or may kalatuan abi or frontliner na allowed, no, or other insider pwede silang authorized person outside of residence or apor na allowed sila nga magbiyahe, Action Eric. Anyway, mag-action namin natin pa niyong po, aga-agal ka wala bito, no? Medyo ginakulapan kapon sa nga pangano, dagatong kalangitan, pero kung hindi na magulan kay para buwas namin naman, namin naman kung bugnaw lang ang panyempo, hindi mo sila kagin otro kapangal kay inaya. Maabot mo ganyan karon maulan gini kay perting paang sa ugto usually iti pagkahapon mabawi gid ang pagbunok sang ulan actually diri sa regional hospital jo tayo naman ang ambulansya nga nagakadto diri salamat kita mas maayo ini
importante dire of course maayo ginato ni kayong lawas mga kansol. So dire ano man may mga proseso man dire sila agyan ang tanan naton nga mga kaksyon nga especially kung na may ginadala din sila nga mga pasyente, like for example malabay din sila sa isa ka check anay sa may pula nga canopy sa tubang sa emergency room before sila makadiretso sa emergency room mismo. So dire sila malabay nga check up, may mga social distancing man dira kay sagwa, may naka plus para man dira nga mga salakyan, no? Anyway, magkaksyon mo ng pinakauling nga sitwasyon sa palibot sa sunod sa Bacolod Cavite lamang nga gabi, dahil kita nga nagrabihong sa giakon magkaksyon sa pila naman ka mga dalanon. Magkaksyon nandaan isa sa marason sa pagtugas sa Balatian sa Lawas ang of course pwede ito na magkaksyon sa pamalitian o kung ano man dara nga mga masakit. Anda nato ngayon sa marason sa pagtugas sa Balatian sa Lawas among pagriyang o kanang paglubos ang aton immune function ang mahiko nga kolod kagang hindi regular ang pagpagwa sa hiko sa Lawas sa may dako ka papel sa pagbabasa ng aton immune function. Ang dapat imoon simple lamang magkaksyon. Pabastugon, kagpasan nyo gon, ang immune function na paagi sa adaw-adaw nga paggamit sa Super Fiber. Super Fiber, the fast-acting colon cleansing product, aprobado sa FDA Philippines. Ganun ang pangit magkaksyon, magbakal na sa Super Fiber. Hindi mismo mahimo mabakal. Sila naman nga klinika, dura sa Life Extension Clinic, namtang sa J7 Building, kapag lamang sa DHL, tunga-tunga sa Burgos, Cagalo, Lacson, Sudan, sang Bacolod. Sa patron ang tagibot sa Bacolod Action John Diaz. Una sabi ko na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat sa report na aksyon na John Diaz Observation Report. Kang pila ka mga balita nga natipon sa unang hugnat niya sa ring pagpangalagad. Balikan talan si Aksyon John Diaz sa finale sa ring report before we wind up sa ato sa ring pagpangalagad sa Action at Patrol Program, Lunes ng edisyon. Ang report ni Aksyon na John Diaz kinadulong sa inyo sa kaalaman sang DTX 500 capsule. Ugali ang pagtumar sang DTX 500 capsule kaysa DTX 500 capsule mayara dira tatlo ka mga anti-diabetic properties. Amo ni ang charantin nga nagapanubo sang glucose, Vising nga nagakontrolar ini sa imo sini nga blood sugar, kag polypeptide nga may kaangay nga epekto sang insulin. That's why sa may mga balati ay nga diabetes, para ini sa inyo, tumar kita adlaw-adlaw DTX 500 capsule. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio. Ginatamyaw tarandira, happy listening sa kay Mr. and Mrs. Bonnie Corpus. Dara sa may Purok Madidalagon, Barangay Kabug, Syudad sang Bacolod. Nagapaurok-urok si Mr. and Mrs. Bonnie Corpus sang Purok Madidalagon, Barangay Kabug. Sa kay Tutong Noble and the family, happy listening gid. Sa kay Mr. Bobby Munoz and the family, check attendance lang. Sa mga taga-Purok Mahogany, Barangay Abkasa, ginatamyaw kamo dira ni Pare Alex kag ni Kumare Sandra, apo yun ang kids. Paurok-urok pada sila. Tamyaw taman nila si Aileen Veho nga nagapaurok-urok. Ang panamyaw haling kay July Biho Rosal, Takuling, Bacolod City. Pamilya Mendoza sa Purok San Roque, Tangob, kapamatigid sa ato na rin kay Dapoy ang panamyaw. Ginatamyaw talang dira, happy listening sa tropa ni Brian Teya, kag Kapitan Kim Munares, Kagawad Michael Berdin, Neil de la Cruz, kag Ryan Birayo, sang Barangay Poblasyon 1 Morsia, ang panamyaw halin kay Akoy pa. Nagapaurok-urok man, oh.
Dara sa pamilya Roma sa Banwasang San Enrique, ginatamyaw kamo dira ni Dennis Richard Tibor Roma. May lang kuno dira nga pagpaurok-urok. Dara sa may Emerald Street, Barangay Tangob, Mr. and Mrs. Judith Calves Pamposa and family, araman nga paurok-urok. Si Jigger Quinca and family, araman nagabuylog sa ato sila nga pagpangalagad. Kay Dax Sobito, Dax Sombito and family, happy listening. Kay Dante Loredo, nagapamatigid sa ato sila nga pagpangalagad sa Action Night Patrol Program. Sign on to sign off man si Nena Deras Maniego. Sa mga taga-Lagranghala, Carlota, Cagbago City, sa kay Julan Haligado, pinatamyaw ka ni Sais Villarosa. Si Gerard Heradora, ga-monitor man sa aton. Si Lilius Sorain Araman. Angeles Gallego, kapaurok-urok man sa ho. Smigol Baggins, dira sa Panokoy, happy listening. Sa Barangay MH Del Pilar, Pontevedra, tamyak lang dira ang pamilya Ganshar, kag Saludares, alin kay Etinil Indoma Saludares. Kamatso, si Bongga kag Herman, family sa Barangay Hagimit, La Carlota City, natamya kamo ni Alin Camacho. Sa Riyadh Kingdom, Saudi Arabia, ara si Discalsota Barbas Jan, ga-monitor gid sa aton kag nagapaurok-urok. Tamya ko dira si Mr. and Mrs. Manuel Cu and family sa Silay, Mr. and Mrs. Roger Montalvo and family, sa kay Toto Chong, sa Apollo Restaurant, sa kay Bambam, sa kay Bimbim, sa kay Ching, nagapaurok-urok, sa kay Maninoy Jerry Ontiveros and family, sa kay sa kay Pegasus. Kamusta si Pegasus? Kag si Madam Tina Mabugat da, sang mang isig inasal sa reclamation area, kapaurok-urok man. Police Colonel Calixto Mabugat and family, nagapa-urok-urok man sa ato sila nga pagpangalagad. Tamya ko dira si Ma'am Sabrina sa La Carlota City, kag si Insik Mahonggera, Amadjugira gruni sang una subong buot na kuno siling ni Butsi Season Bari Coludo Itorsaita sa La Carlota, may gabi. Sa kay Jinson Ipson da, may gabi. Kay Christopher Redfield, kay Ninyo da, may gabi. Maninoy Rani Hanggayo dira sa Iloilo and family. Sa Roa City, ara si Lito Barniso. Kami ako dira si Banahon, kapamati si mo programa, halin kay Mayra V. Vasalo Losokon, kapaurok-urok ito. JP Ahina and family, haraman kapaurok-urok, dara sa Old Fabrica, sa Kanlaon, Galantaw sila subong. Nathaniel Salibertad alias Tinoy, alin kay Mary Rose Gonzales Magallanes. Retired Police Captain Dingdong Severino da, kay Tita Bibing Severino and family, happy listening. Kay pari Oka de la China, may gabi dala kay pare ko Oka de la China and family. Sa Japan, kapamatigid sa aton kada gabi, si Jetski Siracarpio, aragid sa kapaurok-urok. Riyadh Gerald Laguno Istardo, Nelson Magbanwa Jr., kay Toto Kerwin Hamindang, Toto Joda Musta, kag sa kay Madam Abel Di Maala. Sa kay Nida Si Guanse, haraman kapaurok-urok. Sa Okinawa, Japan, ara si Ani Raffles, agapamati man sa aton. Si
si Marisol Ticao, Gerald Babaw, Nonoy Gumapang, Heaven, si Chano Gonzaga, check attendance lang. Belated happy birthday lang da. March 1 pa yung birthday ko. Buyong inis Nonoy Gumapang mo. Niel Iolo sa Barangay San Teodoro, Binalbagan. Tamyaw ka ni Niel Armstrong. Si Benji Joso, good evening. May lang nga pagpaurok-urok. Castro family, Minlo Fort, Talisay City. Alin kay Jerry Di Castro. Paurok-urok din. Tamyaw ko dira bana ko sa Barangay Ilopez Silay. Abutan ko gid lockdown sa Manila. Siling ni Edith Josie. Kenneth Cobrado Bayuran, may gabi. Sa kay Litong Garcia and family. Sa Taiwan, ara si Kenneth Cobrado Bayuran. Jonathan Lopez, may gabi. Josephine Murillo Civil. Makati City, si Edith Josie. Galio. Watching from Amindan, Capiz. Tanya ko lang pamilya ko sa Barangay Buri, Morsya. Alin kay Toto Badillo. Bimborak. Pidra Ita. Villasa, kaporok-urok man. Alin kay Stanley Gumugdang Baluyo. Janjan Alcoresa, may gabi pare. Maria Risa Balboa. Melissa Sanchez Bulakha from Makati City. Mrs. Ramon Caglilia Tatonda. Maninoy Remo kay Maninay Clarita Tampipi. Taga paurok-urok gid. Dara sa may Gardenville, Barangay Tangob. Nanay Gina Galon kag Lidjo Pagsubiron sa South Bay Subdivision, Bago City. Tanan nga dulid nun da, stay safe gid. Staying home save lives. Siling ni Ellie Huboy. Sa kay Madam Yuni Ferrer Bilaong and family. Alin Kamatso, si Jojo Kamatso kag Judon Kamatso, tamyaw ka mo ni Calvo Suba. Wala ko na pagpaurok-urok da. Rowena Pandak and family. Elizabeth Malaka Gabala Araman. Paurok-urok man sila pamati. Inday Blasa. Sa kay Jose Mongcal Torilla sa Binalbagan. Marcela Barcelona, Jade Bintura. Si Mickey Boy Sardual from Goldville, Porokimaya, Mansilingan. Paurok-urok man. Noel Magbanwa Lagos da, may gabi sa kay Robbie Rosmi. Josie Espilita. Pare Jo Daso. Pare Jo Daso ka monitor. May gabi dala kay pare Jo Daso. Pre, good evening da. Sa mga Daso, pamilya dala sa Masigas ko. Sa Binalbagan, Palmalao. May gabi. Country home si Ging Alibda. Sa kay Idol Jonathan Lim and family, happy listening. Tutong Nobleda, may gabi Mr. and Mrs. Cherry kag Nonoy Duario and kids. Sang maaw, may gabi dira sa imo. Si Sister Roda Magbanwara, pagabugtaw. Si Bobo Austria. May gabi dira kay Toto Bobo Austria. Ating jacket ko to ginabiyahihan mo Elmer Regula. Sa kay Jenmil Pals Bagsik. Rachel Valiega Galoyo. Sang Valladolid. Juan Roberto Nanita Dilioso Sr. Sa kay Sir Edwin Pinedada. Sir, salamat kita. Sir Edwin Pineda dira sa New Jersey. Mrs. Armando Cabiles and family. Kapaurok-urok gid. Tuto Jerome Sigobia Galunan Jr. Ga-monitor man sa Glio. Rodnel Hilbosa Sr. sa Kingdom Saudi Arabia ara man sa. Ay puerti. Kapaurok-urok gid. Iba hindi ko na mamasa inyong mga greetings kay kalawig-lawig. Stephen Santillan. Samuel Cruz. Sa kay Madam Grace Pus. Madam Grace Pus. Ang gabi dira sa imo
Nagsabilog mga pamilya, Raj Canada, Aramana. Si Laurie Joy Espolgar. Ay, kasakadamo-damo. Si Ojor Limor Otaner, si Idol ko gara, magriga monitor ho. Sakay Idol Jeep Hardy. Operation Chief ni sa LTO dira sa San Carlos. Wag kita da Jeep. Sano ka di malagaw. Sakay Watski kay Trujillo. Mayong gabi. Ay, parami na para Marvin Tugli. Sakay Torres Julius. Sakay Manilma Terwil. Harold Malacasti. Sumagda, gapaurok-urok sila ba? Pwerting damuas sila ba? Ay, balik na malambutan ni si Jenny o si Sir da sang kuano? Sang Singapore, Araman. Kenneth Valencia. Si Toto Bing. Kag si Madam Nilia Itaas and family. Si Kate Divine Araman, Valladolid Police Station, mga ka-berks dira ni Police Captain Josette Catonina, da may gabi dira sa inyo, ha? Arian Eleuterio Baldado, Alex Alpabito Araman, da paurok-urok gid, Joey Jan Gangia, sakay Arpoy Umandak. May gabi dira kay Toto Arpoy Umandak, paurok-urok sa Saxo Radio. So, tira gini si Arpoy Umandak mo. Si Rinaldo Unyati, Franco Talion and family, sakay Doc Bishop Lim. Sa mga taga Police Station number 6 da mga K9 ni Police Captain Elbre Bonilaga monitor sa aton. Si classmate Merly Dolido Magallanes, met man gabi dira sa imo. Kay Ma'am Eva Torre and family daga porok-orok gid. Sakay Karen Hungko Magallanes. Abaw, sintay Karen Hungko Magallanes, oh. Musta is tatay ba daw kag si nanay si Mama Magallanes da? Sa Sintang Ilita, Barangay Kamandala, Castellana. Si Madam Toto Elmo Espiso da. Kag si sino pa da? Si Karen, si Silina, no? Gapaurok-urok na sila eh. Great ko lang pamilya Villarosa sa Barangay Granada, Senda Rosario Sur. Sila ni Tatay Galong, Nanay Rose, aling kay Wuson Sonshi. Lodi pa great happy birthday kay Joanne Paul Sustento. Ay, gali ka. Happy birthday Joanne Paul Sustento, ha. Ang panamya aling kay Ojor Limor Otaner na. Da paurok-urok isa eh. Pamati sa aksyon night patrol. Ay, party. Sulatra family da tamya kamo ni Kristan Yanson. Mana kuno dira nga pagpaurok-urok sa aksyon night patrol. Abaw si Police Retired Colonel Armando Tubong Banwa ho. Gapaurok-urok niya in 3 months kapag hindi maliquidate sa barangay captain sa social enumeration, the ombudsman will press charges against them. DLG coordinated the effort. Okay sir, noted ni. May kapidara kay Migo ko, lipat na kutsura ya. Retired Police Colonel Armando Tubong Banwa. Ay, puwerti. Si Manong Mario kag Manang Linda Birdie Frado, dara sa may Florenceville, Barangay Pahanukoy, gapa urok-urok. Paring kailangan sa guys ang Tokyo, Japan. Mayong gabi da sa imo tutok kailangan sa gaya. Eric Sompayda, kay Albert Kaluoy, Mr. Mrs. Eddie Di Paula and family, kag mga dungganon, boys da Bopuerti, gapa urok-urok gid sila pamati. Balik kita pagkatapos lang sa ito importante nga mga pahibalo. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng AC.
ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa paghudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakulod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Sanon inyong pamatian, stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sansay anong ang kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Simbanwa, mabug na
nagadapya na. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkulunyon kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa... Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio. Aksyon! Night Patrol! Balik diri sa tumalagat mga bidira sa kay Adrian Coratibo. May linog, kuno to prodo kahinay lang. Batsag ka linog da toto ilrey. Bambi Stores ba? Si Inday Bambi Stores ka purok-urok pa. Si Don Sardo Aguilion Sapanta III naglinog, sir. Ano ko batsagaw? Nels Luhan sakay Misay Mrs. John Solinap kakumari ta Ronaldin Solinap da sa La Carlota City, mga RG Soul Roping Boys dira mayong gabi kita sa imo pare ha. Nya gwapo sa imong jacket. Do probinsyano. Mauya man ta ba. Chano Gonzaga mayong gabi, Christina Kayaw Kaluoy da mayong gabi gid. Kay Regs Luxin. Mayong gabi dira kay Regs Luxin ha. Basta ta si Toto Regs Luxin. Dongding Lo mayong gabi da no. Mayon nga pag paurok-urok. Diri pagid, anong diri pagid may linog man da? May linog to kuno sa lugar ni Aksyon dyan. Si Jeff Chavez da ga-monitor sa aton. Balik ka kuno sa Aksyon dyan. Jeff Chavez, Green Energy, Barangay Villamonte, ga-monitor gid sila. Kay MPA Orok-orok man ta. Ay, puwerti. Balikan sa aksyon dyan sa final report sa yasining ginasakyan nga patrol. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon! Night Patrol Field Reports! Ano dyan, may linog? Actually, Eric, ang ato nabatsagan, mga pila lamang ka, mga segundos, no? Okay, napagtayog, abi, dasig laman siya, dari sa may Negros, posible, hindi mo sinakabasko ang impact. Sa pinaka mga report aton nga nabaton dari, like Iloilo, Capiz, dito, mas burubasko, action Eric. Ining nabatsagan, no? Kaya gina-view naton dari, ang report sa Philippine, o kung sa Feebox, action Eric. Ang pinaka-latest nilang report is, May 4, 32 minutes ago, 9:46 ang gabi. Pero diri sa Negros, ang nabatsagan is mga around 10:16 to estimated din na nato ng Sunareka.
tapos kita report kayo na mga 10 p.m. Then pagdugay-dugay, naka-standby na kita. May gamay lamang ang pagtay o posible. Pero kinacheck pa na ito ang report, no? Yung latest ang Facebook, Brown out ka sa Fortune Town, gani ko, no? Mga areas, actually, apektado like Talisay, Silay, at Boulevard Sagman, pero hinay Fortune lang Town, man. brown out? Fortune Town, brown out? I don't know kung anong rason sa blackout sa Fortune Town. Blackout gidya? May initial information nga mo sila kayo na dito, no? Pero ang report ka Feebox nga latest is 32 minutes ago pa eh. Na-check na to, actually, kung ano, pero damo na nga mga media sites ang nag-post over social media. Kagdamo naman kita post nga nakita over social media action direct nga pabutsag, nga nakabatsag sila action direct sang pagtulutayog, no? Even ang mga Western Visayas ang ining effect sining pagtayog o posibilidad ka nagtutad karon gilamang nga gabi. But anyways, epektibo sa gihapon sunod naman diri Department of Trade and Industry Negros ang ginapatuman nga price control sa mga basic commodities apisar gin-downgrade na sa General Community Quarantine ining probinsya sa Negros Occidental. May pila ka mga establishmento nga ginpanugutan sa idalom sang Enhanced Community Quarantine o kung ECQ na ibaluan ang Negros Occidental yara sa idalom sa GCQ samtang ang syudad naman sa Bacolod ang sa idalom sa ECQ Action Direct. Sunod rin kay DTI Negros Officer in Charge Rachel Nofable kakinanglan magsunod sa gihapon ang mga establishmento sa ginamando o pagwabing nga mando sa DTI. Nagpanomdom din si Nofable nga sa mga nagabukas nga may establishmento dapat ibatuman ang mga health measures kangay nila lamang sa social distancing, pagsuksok ng face mask, kag temporaryo nga hindi pagpanugot, pero naton nga dine-in o kung grabe makaon, bakal, dahil consume, ang mga ginabakal action ereka. But for take-out purposes gid lamang, ang DTI karon padayon nga naga-monitor sa presyo sa mga balaklon, nga masiguro nga nagasunod ang mga negosyante sa mando sa gobyerno. Sunod rin sa DTI kung may mga andra mga publiko nga reklamo o kung diabi wala nagsunod sa mando sa gobyerno, may mo sila magpakigangot sa DTI kung sa anuman nga mag-concerned agency. Dinalikdan nga masimana, may na-monitor ang DTI nga nagbaligas ang alcohol apang overprice. Kagilay naman nga gindakop sa National Bureau of Investigation o kung NBI Bacolod. Balik-tagikan sa paton, Akson John Diaz, unas paton sa Akson sa Akson Radyo. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Salamat dyan. Nagsiga na ko to siga na to ko sa Fortune Town. Nagpatay lang kadali, siga man. Jeep Chavez namin gabi sa kay Leonie, sa kay May Line, sa kay Emily Fornis, sa kay Inday Bamda may gabi Emily Fornis and family ka paurok-urokit. Sa pamilya Hong sa Valladolid pamilya Hong sa Valladolid ka paurok-urok ma'am. Kiss me goodbye, kiss me good night. Pagisining ang Bahanon Action Night Patrol Program Lunes, ng edisyon magatakop ini temporaryo. Balik ini buwas. Martes, same time, same station. Ato sa rin ka patrol unit reporters in action nga nagpangalagad karong gabi sa kay action John Diaz, nanay karawa ito kapiloto sa Patrol 3 Navarra Patrol, News Center Action and Defensor, Technical Partner Studio A, Broadcast Engineer Almar Madera, Backup Security Guard Tugbanwa, Back-to-Back Security Guard Company with IT Expert, Sir L. Ray Dutilios. Transmitter Control Tower sa Barangay Talok, Ciudad Sambago, Broadcast Engineer Edward Balico, Back-to-Back Security Guard Rene Cordova. Sa Station Manager, Action na Magbanwa, Production Chief, News Director, Action Rex Cantong, ang alagad ang Kurmana Action Night Patrol Program, Lunes, Tub-Tub, Sabado. Ako naman sa Action Eric Magbanwa, nagkasiling adios, amigos, hasta la vista, ayaw magkalipat natin magtulog, magpangamuyo, sa iyo papangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog kwerpo, sa Action Radio, Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, God bless the Philippines. Sa Bacolod, Action Radio. Good night. Bye-bye. Good night. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo.
Isyu. Serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio.